Ai, vida di pobre, mozinho. Dja N sai di trabadju, nha obra. Dja N sai di trabadju gosi. N sta prostu pa zaka. Sa pa kasa. Mozinho kel sai di trabadju gosi sa pa kasa. Di kel jetu. Mozinho N sta feju, mozinho. N sta feju, ma so na buska pon di mininu. N sta feju. Feiasku, yo. Ken ki ten vida sabi é sabi yo. Ta ben ta txiga entra entra garaji. Ai Dios di seu. Dios ta abensuadu no mon ku ki tudu ta da sertu na no vida mosi. Importanti é kel la. Ma ka nhos skese ma dia 25 di fevereru aniversariu di Nelson di kel jetu pa tudu konku ladeira buru na txada. Ave Maria. Dja N sai di trabadju mosi. Nhos omo ki N sta rusu li. Mosinhu. Nhos omo ki N sta rusu. Nhos omo ki N sta rusu li. Nhos omo ki N sta rusu. Mosinhu, mosinhu, ami N ka sabi. Si kauverdianu aves es ta sta se na bixu. Mi ka sa si kauverdianu aves es ta tene prublema, aves aves ten algin ta mandau kada mensajen ki ka bali pena. Yo abokadu meio dia, N sai di trabadju meio dia, N staba na meio dia N sta N ta almusa meio dia e meio. N ta almusa meio dia e meio. Ami N ta kume faxi. Nhos ta oja ti undi ki kauverdianu Kauverdianu sima ki ta ten diabu na kabesa. Mi N ka kume, ata N tinha 15 minutu pa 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 sta vontadi pa e nha ora. Kel 15 minutu N pudi fasi kusa ki N kre. Yeah. N sta na N entra na, na live, N sta na live N ta konta nha, nha partida. Mesmu não, N sta na kume propi, N sta na kume. Nhos oia mosinhu, nhos oia ti undi ki N ta fla algen, mosinhu, nhos nhos kuidadu ku manda algen mensaji, nhos kuidadu Ku ari boka pa nhos fala, nhos kuidadu, nhos da reti. Ami sta na kume, pamodi mi ka gosta di kume dintu ku purtuges, pamodi mi ta kume txeu. Mi N tene nha baldi di kumida ki N tene, ma di fixon ku karni saigadu ki N tene, N ka ta kume ses frenti. Purtuges e gosta di sta papia txeu, di sta papia txeu. Nhos sabe, tudu mundu sabe, N ka ta N ka ta guarda kuze ku fala. I N ben, N sta na kume li na rua pa N pode sta na nha tilifoni trankilu. I makaku veio. I N sta na nha live na Instagram ku minis ta konta nos partida pa podia na kaminhu dentu ruspetu I mozinho kauverdianu si ka tinha nu ten ki ta inventa ma kauverdianu si fladu ma xuxu ten é kauverdianu é ka nada ku mas simpli konbersu ku ta pensa ma algen ka ten kabesa prontu. Mosinhu, na na kualker trabadju ku ta trabadja, si kre e na karega koka, basta e kel-la ki bu ta vive del, kel-la ki bu ta kume, bu ta bebe, kel-la ki bu ta fera, kel-la ki bu ta da bu fidju kumida, kel-la ki bu ta sabe di bu mai, da valor. Ma mosinhu, ka nhos skese ma dia 25 ku 26 nu ta manda kasa baxu la Purtugal, aniversariu Nelson di kel jetu ku si fidju. Nu nu bai nos tudu nu na fasi mundu sabi. Bilheti ya sta ya sta di venda. Kenha ki konxe Davidi di di la di nha zona di Kutelu Saito la parti di nha zona si nhos kre bai nhos kunpra bilheti nel. Kenha ki kre kunpra bilheti na Nhonha dondi diskoteka sta pa li nhos ta txoma na numeru di tilifoni nhos kunpra nho bilheti. Bilheti sta na Iditi ta sta na Iditi ta sta na Paparoxa. Nho bai nho kunpra nho bilheti. Nhos oia mo ki N pasa ku mos. N sai di live mos fla si, Bo tardi Nixi. Nixi nu bai pa kanta parabens la Purtugal. I mos fla si, Nelson, foda-s, ka bu fase isu, mos, ka bu fase isu. N fla, Kusé, mos? Pabia mi kusa ki N ta atxa ma algen manda-m pa manda-m pa N ka fase é furta, viola, mata, briga, sta na vida di algen. El fla, Mos, abo é gosi, abo é famozu. Ami fama ka ta pô-m kumida na pratu. Ami fama ka ta da nha mai kumida. Fama ka ta pô-m kunpra nada. Mi fama é sô pa algen papia na bu vida. É bom pa txola, é bom, é bom pa gosta, ma fama, fama di, fama cabo-verdiano é só pa algen sta na bu vida pa tarakatxa. Não, não, bem Portugal n ta, ta, ta dau bilhete. Bem pamodi ke da txuba ta txobe. Ni txeu oh suka bem go n ta graba di bo. Sima nos é mora xinta na stera. Mosinho zoia kuse ki makaku bem fla Nelson, ma eu ta fla Nelson, Nelson, moço, mo mi é bu amigo ko fasi di simola. Su ka sabe bo é pior di dexa aniversário ku bilhete. Di entrada bro. Kili ki? Kili so, so por ser Antonio. Antonio, abo, abo gou ta entra, bo é nha tio. Ma abo ta costau mais caro ainda. Mozinho, eu sou engus. Mo fla si, mo sa di live, mo fla si. Mo fla, mo ta pega trabalho, gosto nisso. Fla kuse ku te fla rápido, bom, sta preocupado. E fla, Nelson, bo é famoso, mo disse, mo, bo ta canta todo fim de semana pa ali pa lá. Mo fla, e Ka bu ta fase live si mos. N fla kuse bo txon oia N ta luta ku algen? El fla nau mos abo N fla konpa bu ka pensa kuse ku ta fla N fla N sta na buska dinheru mos N sta na buska dinheru pa N da nha fidju kumida pa N da nha kabesa kumida. El fla, Nau, mosu. N fla, Konpas, pa longus. Media é ora di bu txoma bu mudjer, di txoma amanti, di txoma mai, di txoma fidju. Ma ka bu txoma-m pa fla ma N ka fase vídiu pa mostra na trabadju. Ami N ka sta na furta. Mi N ka sta na furta, mi N ka sta na mata algen, N ka sta na briga. N fla si N sta na briga, nton bu ta ben bu ta mata ami pamodi so odja-m na trabadju. N fla, ami N ka ta fase nha vídiu aki N sta bazofu. Sima nho fla, ta fla-m di ami N pensa ma kontise algun kusa gravi. Bu sta na fla konpa, mi sta na nha konpa, fla un kusa, odja la bes. Bu sta fora di kaminhu, mi sta na trabadju. N sta na trabadju, ma mi é ka fama ke ta ke ta ke ta paga-m renda, mi é ka fama ke ta da-m kumida, mi é ka fama ke ke ta pun bisti, nau, ke ta ke ta pun kadiera. Tal kadiera di meu, N fla mi fama, nada ka sa ta fama. É bon bu ta txomadu, bu ta kanta ku bu ta ganha bu dinheru, ten duvida, mas kel-la ka ta inpidi-m ba nha trabadju. N fla, ami N ta sustenta minha kabesa ka di fama ki N ta, ki ka fama ki ta da-m kumida, ki ta da-m bibida, ki ta da-m nau. N fla, kes família di nos kauverdianu li sin, inda é so pa fofokerus, inda ka ka kusa inda ki ta pô tró di trabadju. N fla, koma, mi sta so na trabadja, ami sta li na nha trabadju. N fla, olha, djo nha mata li sin ki sta na trabadja, N fla, N fla, nau, mos, bu sta si, bu sta rusu. N fla, konpa, N sta rusu, ma N ka sta na furta, bu ka ku jémia pa tras. Bu ka ku jémia pa tras? N fla, Koma? Abo ku mi dia, aku nho ka ten kuza di fla, algen ka nhos fla. Abo sima kes tipu rapaz ta txoma 3 ora di manhan, 3 ora di manhan ta txoma ku video kamera, pa oias ta bebe ta fuma xixa. É kel algen aki, aki algen ku ten nada fla algen. Ka bu ta afronta algen di tantu manera nau. Pa bu fla-m pa N ka fase video pamodi N sta na, N sta, N sta rusu, N sta na trabadju. N fla, Nau, konpas, nhu arete, é ka tudu, é ka tudu kusa ki ta txomadu ki N ta fladu. N fla, N sta na trabadju, N ka sta na furta, N ka sta na nada, kel-li ki N ta vive del. N fla, Kuidadu, bu ta, bu ta txoma-m un afrontadu, N pensa ma ku un algen dja móre, ma un kusa dja kontise pa N ka fase. Ami N ta fase, ami nunka, ami nha vídius ki N ta fase, ki N ta pui na nha kanal, verdadi é pa fla, nho bai nho subskreve, é so nha vídiu di trabadju, ku vídiu di nha shows, ku vídiu di ko ki N ta bai. É ka vídiu pa mesmu pa N sta bazofa, mi N ta sta bazofa tudu fin di simana ki N ta sai pa li, ma N ka ta fase vídiu. Mi N ta fase, ami nha vídiu na nha kanal é so ora ki N sta di nha trabadju. Só ki N sai di buska nha vida ki N ta fase nha vídiu. Ago bu ten fronta Nelson di simola ka bu fase vídiu, bu sta rusu, ti bixu rusu, bu kel é kuzê? N fla kel N fla kel ku ten pa fla-m. Po ka fla-m yo manda-m un kilu karni pa N ben nheme, pa bu ka fla-m nha fidju ma ku sta ku nha mai, ku es sta di idadi, po N fla-m pa N ka fase vídiu, aki N sta na trabadju ki N sta rusu. Ami N ta kre pa N sta so na limpa sanita pa N fase vídiu. É nha orgulhu. N sanha nel propi, ma e mi tene es na man, mi ta dan konselhu. N fla, Konpa, so N ta furta e modi. So N ta furta dja e modi go. Pamodi so munta algen ki ta vive na furta, ta furta na loja, ta bende, ma mi ka nada ver ku mi. So N ta baza kornu, so N ta briga, so N ta mata, N ta viola. Nton, kel-la é modi? É sinplismenti sta na nha trabadju, é kel-la ki nha pô na nha vida. Ami N ka ta xinti medu di di mostra ma mi é rusu, nau. Ami N ka ta manka pa mi fase live, nau. Ami N ta sta sima sta, naris so fumu tera, oju tudu bru tudu so fumu tera. Djobe mo ki N sta li. Djobe, djobe, nhos odja sapatu li. Ma N ka ta kori di algen, nhos odja li. Nau, kel-la é nha trabadju, é si ki N sta. É si ki N sta, tudu rabentadu. É nha orgulhu, kel-li é nha trabadju. Mi N ka ta vive di di fama, nau. N ka ta vive di fama. Bu ta afronta-m di manera, N fla, kónpra, bu ta bu ta nha fla ma N sta na óra di trabadju, poi N fla-m pa N ka fase vídiu na trabadju. Ómi ka ta fase vídiu na se orgulhu di trabadju, ki é o trabadju, na trabadju, modi, na ke trabadju ku ta trabadja. Xinti orgulhu pamodi kel-la ki ta paga-u renda, kel-la ki ta da-u kumida, kel-la ki ta sustenta-u. É ka pa mi pa N ka fase vídiu pamodi algen ta fla ma N sta xuxu. Algen ki fla, Bia, si ratxa-l kadera, si ratxa-l furu. Fla, é mi ki fla. É la nundi ki N ta atxa nha dinheru, ki N ta ganha dinheru fin di mês. É la ki N ta fase vídiu. Mi N ka ta fase vídiu pa N sta, ki pa N sta, N fla nha boka ta pui baza un mudjer. N ta xinti orgulhu di nha trabadju. Gosi ki N ta di trabadju. N ta mura, N ta, N sta di gazadju la riba la, komu ta, komu ta fladu. Si ki ta fladu. Ma ta ntende? Ningen ka ta odjau bu sufrimentu na trabadju, ningen ka ta odjau bu orgulhu di bu trabadju, ningen ka ta odjau kila nau. Algen ta odjau so kusa pa ben, pa ben ladra pa N ka fase vídiu na trabadju. É pa N fase vídiu aki N ta da kobu? É pa N fase vídiu aki aki nu ta konta mintira? É pa N fase vídiu aki u ta baza kornu? É pa N fase vídiu aki u ta u ta da Nau, é li na no nha é li É li ki ta pun ba féria oia ki minta É li ki ta pun manda nha fidju dinheru É li ki ta pun kunpra kes kuza ki N kre É li ki ta da-m dinheru di sapatu É li ki ta da-m tudu na nha trabadju Mi ta xinti orgulhu Mi N ka ta xinti medu pa N sta pa N sta feiu pa Nau! Ki ki sa fodas kenha ki ka kre N ten rostu tudu si so fumu terra Ih! Rostu di meu Nesu ka nesu di simola ka bu fase Ora di bisti bazofu É trabadju ki ta pu bisti bazofu. É trabadju, munta algen ta dispreza kel trabadju. Normal N ta trabadjaba na Inglatéra na linpeza, N ta trabadja na linpeza, N ta trabadja 12 óra trabadju. Munta algen, kel un vídiu ki mo ki algen pui, tudu algen ta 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 ri, otu otu ki sa ta debeu ta ri ta fla trosa, tanbe mi é bon tanbe. Ta debeu ka ta pagau inda kaba go ta fika go ta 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 fla trosa. Ma mos fika nhos skese ma dia 25 Dia 25 di fevereru é nha aniversáriu la Purtugal. Festa ki nha ta fase nha trabadju li na undi sta rusu li. Ta fase vídiu so na na kau ben bon, jilera xeiu garafa d'agu. É ka trosa. Ami N ta sta na na nha vídiu, ami nha vídius N ta fazel la undi ki N ta tene kó di kume karni. Ki kila no no fronta mos. Ami N ka sta monta fla mos, abo me dia é ora. Pa bu txoma algen más inportanti ki bu ten na bu vida. Txoma bu mai, bu fidju, bu mudjer, bu amantis o ke. Ka bu txoma-m pa bu fla-m pa N ka faze vídiu aki N sta di trabadju. Djo mo ki sta, djo mo ki sta rusu li. Mo ki sta rusu. A 150 interu dja N pui na kaminhu. Dja N pui na vida. Dá di seti óra. Dá di seti óra N sta di kasa. N sta na, N sta na buska oriria. Oca ma N ta liga pa algen pa fla, Ah, mosa, bo é famozu. Famozu o karalhu! I famozu, famozu ratxa-l furu. Famozu ki ta manxe, ta kati-kati ku mákina, ta kati-kati ku martelu, ku pikareta, na un piku dau na rostu. Klaru, a kes oia algen panha ódi asas ta rakatxa kadera, es ta fika es ta djobe. Es, na vez de ba sabe di se ratxa di kadera, ba sabe di ses trabadju, ba sabe di se vida, i go ta sabe go di mi, di mi, na nha vida, na nha vida go. Algen ki ka algen ki ta ganha mil eskuru pur dia. Bu ta bu ta kansa tardi txeu pa bu ta kansa ken kabesa. Ma kel é ka primeru algen ki ya fla nau. Munta algen ya fla Nelson, mi ka ta preokupa ku ku a ki nsta ta ba nha show, N ka ta preokupa nha show, nha show N ta bai e kes pokinhu ki N ta ganha, ma nha dinheru, nha dinheru propi é kel Ta ba ta vive ma ami ta vive ami Bedi ki é famoso ki ta sta so makiadu na fasi vídeo. É si ku ta monti algen ka ta fasi vídeo sima el é fetu. É si ku ta kontra ku monti algen na rua bu ta oja ta pensa so la pé di Kau Verdi. So mantxa mantxa. Ami é sima mi, kualker algen ta ojan é sima mi é si. É sima mi é sima bu ta ojan li é si ki mi é fetu. A kojan ta parsi más bunitu ne pa un ta sta gosi omi ta makia tanbe. Dai pa fla. Nau Nelson, ka bu fasi vídeo di Simon la, bu é famoso, ma bu ratxa kadera mos. Nha trabadju. 25 bu ta yoli, pergunta, pergunta la Paris N staba mil italianu bistidu, ma eli no ni sta li ki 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 ben parsi. Eli no ni sta li. Eli no ni sta li. Ka nhos da nhos ka ten kusa di fla algen, nhos na vez di nhos fika ketu na nhos kanta, nhos ta fika nhos ta fla algen kusa ki ka ten pe ka ten kabesa. Nhos ka ten kusa di fla algen, ka nhos txoma algen, ka nhos fronta algen. Bo ka tene nada fla-m pa fla-m pa N ka ben pa N ka fazedu na trabadju. El li ki é nha orgulhu. Nhos é, ah, nhos ka ten, si nhos ka ten kusa fla algen ka nhos fla. Ma ka nhos skese, nhos omo ki N sta li. Mi na di trabadju 25 25 nu ta pu nu ta manda kasa baxu 25 é nha aniversário 26 aniversário di nha filha si N ka trabadja N pa kati kati 25 ka ta fasi festa pa nha filha surpresa Mas ntende por isso N ta fla nhos tudu nos tudu nu rispeta kunpanheru nu mostra ma nos é kel mesmu algen di senpri. Anos é ke mesmu algen di senpri. Ami é ka más di ki ningen, ningen é ka más di ki ningen. Má, mosinhu, trabadju, trabadju, tra, ka nho dexa ningen, ningen, trabadju, modi di trabadju, omo ki sta rusu li, bixu rusu, kuze ki ten? Kuze ki ten? Bu fla, bu kre baka era ntosi. Algen ta sima N ta txega di kasa, N toma un banhu, N difriza kabelu, N tra pentedu, N tra barba, N fika uma bazofa bunitu. Má mi sima N sta li N ka ta liga. Ami N ka ten burgonha di nha trabadju, má istu é, i bo ki ta txoma-m bu ta kansa-m kabésa, N ta fla-u bu ratxa el kadera. Nau, mosu, ami N ka ta faze 26 anu. Mosinhu, N ka ta fla un kusa, mosinhu. Mosinhu, N ta fla un kusa, nhos dexa di konta mintira. N ta fla nhos di verdadi, nhos dexa di konta mintira. Nhos dexa di konta mintira. Dia 15 propi, 25, dia 15 na Luxemburgo, na 15 nu ta manda kasa baxu na Luxemburgo. Ma anti dia 15 nu ten ma. Mosinhu, ken ki sta na Luxemburgo ki kre bilheti? Ken ki sta na Luxemburgo ki kre bilheti? Pa dia 25, pa dia 15 di abril, entra kontaktu ku mi. Kenha ki sta na Fransa ki kre ben festa di pa 15 di pa ben festa 15 di abril li na Lixonburgu, N ta ben poi otokaru ku nunbru di tilifoni, nhos ta txoma kenha ki kre ben, menus kes mokeru sima mi. Nhos kunpra nhos pasaji di otokaru, ten otokaru ta ta leba nhos ta traze nhos. Ka nun omi ben di karu, nho ben ku nhos, nho ben di otokaru, nhos ta ben, nhos ta kume, nhos ta bibi ti nhos farta, nhos ta bai. Monti algen sta ta konta mintira, ta fla kusa ki é ka verdadi, pamodi ten kusa ki mi bo ka ten nada ver ku el. Mosinhu, é tristi kusa ki ten pa panha di txon pa poi algen, pa panha di txeu di txon pa poi algen. Mintira pa ka konta. Kel-li mintira pa ka konta, mosinhu. Bu pode konta mintira ma bu ten kasa, biskileta, bixeru, patu, buratxa di kadera, bu ten tudu. Ma pa konta mintira ma un algen fla-u kel-li ki ka fla-u, pa konta mintira di un, pa fla algen fase kel-la ki ka fase, Ka bu konta. Menus di algen ki ti oji nhos ka fala. Menus. No nu ruspeta kada un. Amizadi é bunitu, ma é pa nu sabe, pa nu sabe kuse ki é amizadi. Ruspetu é mas bunitu inda si bu ten ruspetu pa bu kabesa. Si bo bu gosta pa pa bu ka dadu bafatada, ka bu buska. Ka bu buska, pamodi monti algen sa ta konta mintira. Otu algen ka konxe algen ladu ninhun. Ta fla kusa di algen ki ka sabe. E ka sabe kel algen é kenha, ka konxe ti oxi. No nu kuidadu, no nu kuidadu, pamodi oxi bu ta ri, manhan bu pode baza lagua ku ranhu ku tudu, ku ku sangi ku tudu. Pamodi na kes mundu li, pa bu sabe ma kel mundu li é ton maravilhozu, é pa bu sabe vive nel. Mas ka bu tenta masa riba di ningen, nau. Ka bu tenta. Pasa riba di gen pa bu fika na top. Nau. Ka bu tenta ribaxa ningen. Mosinhu, nos tudu nos é kapas, basta nu kunfia na nos kabesa. Nos tudu nos é kapas, basta nu ruspeta nos kabesa. Nos tudu nos nos é kapas pa bu kunfia na bu kabesa. Ô ntende? Nau, galinha ken furta si. Na, abo ki abo mi propi pensa bo é trafikanti me. Mi fladu ki kiri trafikanti, kasa, karu, txon pa li, txon pa la, kel la, kel la, kel la, tudu mundu ta fla. Imajina un kusa, imajina un kusa tristi pa algen ta fla si, fladu fla, fladu fla bu ratxa el kadera. Bu ta algen ta labanta ku un stória, un stória. Ki bu ka ta sabe pa undi ki e pega kes stória ki ben ku el. Pamodi munti algen aves ta tene raiba di algen, raiba di manera ki bu ta vive, raiba di manera ki Deus pu, raiba di manera ki bu ta konvive. Ten munti algen ki ta ki ten kes vida la ta inkomoda-s. Ten munti algen ki ta odja-u di manera ki bu ta fala, di manera ki bu ta aji, di manera ki bu ta sta na sosiedadi. Kada algen ta nase ku si mentalidadi, kada algen ta nase ku si sorti, kada algen ta nase ku si tolisa, kada algen ta nase ku si manera. Mas ka pamodi mi dja Deus dja da-m un profison bon, ô Deus da-m manera ki ta fala bunitu, ô Deus da-m un don fixi, ki bu ten ki ta ntorunpi-m. Ma e ka ta fla ma fladu fla ki é verdadi, mi N sa ta deta ku munti omi. Kel-la ka ta fladu fla. Fladu fla é so na kusa di algen ki ta fladu fla. Ma nunka ka ta fla si, Mo Nelson, ku mi ma fladu ma N fla ma N ka ta pui nha maridu kornu, ô fladu ma N fla ma N ba furta. Senpri ta fladu, fladu, fla so di algen. Mosinhu, no nu kuidadu pamodi aves kel kusa ki nu ta dizeja algen ta kai riba di nos. Kel kusa ki bu, bu ka ta kre é kela ki Deus ta dau. Nhos ntende? Pur isu ki N ta fla mosinhu, nhos para di, di preokupa ku vida di algen, nhos para di tromenta. Pamodi gosi li nsin é ka tudu algen ki bu ta fala ku el, bu ta fala ku el ki bu amigu. Ta, ki algen, indimigu é kel ki bu ta sta dintu ku el. Nhos ka sabe? Indimigu di bo é kel ki bu ta sta dintu ku el. Kel ki más bu ta gosta di el é kel ki é bu indimigu. Pamodi ki kiri sta la, ki kiri pode sta la, la pode ten algen ki nos nunka nu ka odja. Nos é amigu, nu ta ruspeta kunpanheru. Má algen ki ta fode-u é kel algen ki ta vive ku bo tudu dia. Bu ta ntende? Kel algen ki bu ta sta pé di el, kel algen, kel-la ki é diabu ki ta sta na bera bu kaminhu. Ô ntende? Pamodi, mosinhu, aves bu ta algen ta sai ku un fladu fla ki nen bo, nen bo ke ta fladu di bo, bu ka ta intende kuse ke ta papiadu. Ô ntende? So ki mi N ta ignoras. Bu ta ignoras. Mosinhu, a ku ten un algen ki sta un algen ki ki bu sta, ki bu pega i ku blokial, é pamodi bu kre da un stop. É un algen ki ta atrapalhau bu vida. Ami si N teneu ki N blokiau pamodi djo fase un kusa. Ki N ka kre pa fasen el mas. Ami é kes tipu di algen, bu ta koba-m, bu ta bu ta txoma-m na, bu ta, pamodi ami N ka ten nada, N ka ten nada di falsu. Nada falsu N ka ten. Ami N ka ten ningen na nha vi, na mundu ki ta fase un kusa eradu ki si N ka ta papia ku el li nsin, N ka ta papia ku el nton. Mi N ta, nha kara é aitu. Bu ta oja algen ta fase-u kusa eradu, ta koba-u, ta faita-u ruspetu, bu ta blokia, ta ben ku Facebook fla, ta ben, ta ben koba-u. Mosinhu. Bu ka ta pensa si algen fase más pior ku bu fidju? Nhos ka ta pensa kel-la? Nhos ka ta pensa ma kel kusa ku ta fase di algen ku ta ri, ma manhan aves ta ka riba bu fidju ki bu fidju ta txora? Ma ntende? Nhos ka ta pensa ma Dios ka ta ri? Mosinhu, oxi bu ta ri, manhan bu ta txora. Oxi N ta txora. Oxi N ta txora, ma manhan N ta ri bo bu ta txora. Nhos nu dexa vida di algen en pas, mosinhu. Nhos nu dexa di, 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 di preokupa ku vida di algen, modi ki el ta fase, kuzê ki el ta fase, kuzê ki el ta fase. Nhos nu dexa di, di tenta ribaxa algen. Nau, e, kel-la, kel-la, kel-la é sô palhasada, a el, kel-la. Nhos para. Nhos para di tenta ribaxa nhos kabésa, pamodi ten algen ku ta oia sakedu la nsin ta da-u te pena di el. Má é kel algen ku ta atxa ta manxe ta rinka na bo. Ami aves ta ten stória ki es ta ben ku stória ki nen mi ki sta na meiu di stória N ka ta sabe ki stória ki es sta ku el. Bu ta oja ta fla un kuza ki bo bu ka ta sabe, bu ka sabe modi ki kes stória la ben. Modi ki algen ten koraji di inventa un kuza ki bu sabe ma é mintira. Abo ka ta pensa si algen fase más pior isu ku bo. Isabel, N ta da-u un soku. Aves bu ta oja algen. Aves bu ta sta detadu, bu ta pensa na labanta pa trabadju, bu ta pensa na bu fidjus. Modi ki bu ta fika kati-kati pa bu sabe di bu fidju, pa bu sabe di bu mai? Aves ta sta duenti, bu algen ta sta ben un konbersu, bu ka ta sabe di undi ki ben. Sima ki algen ta ba trabadju, ta atxa kes konbersu na un livru pa e panha pa e ben lé. Mosinha, mi N ta fla un kusa, mi N ten, pudi ten tudu difeitu di mundu. Tenta vive ku mi primeru, bu ta sabe mo ki mi N fetu. Kenha ki ami é kes tipo di algen, mi N ta sta li N ta papia mas ami é ki sta li si N sta si N sta friu si N ka bebi nada propi ku ta oia ma N ka ta mi pa N sta na nha kantu N ta oia nha firmi kila ki N ka ten tempu di sta na vida di algen. Ultimus tempu N perdi munti amigus na kusa di fla fla Nelson fladu i kili ku konpa N ka ka misti fla nada ki fladu si bu ka ta flan e ta flanu ki fla ku prova ka bu flan N ka kre N ka kre sabi. Ami N ten 10 fidju pa N sabe del, N ten nha netu pa N sabe del, N ten nha mai pa N sabe del, N ten nhas famílias, nhas ki N ka ten nada ki sabe ku ke ki bu ta papia. Bo boka bu pode papia si kre bu papia bu N tira i dintu koka bu nheme. Ka ten nada ver. Ami N ta fla mi si u si mi si mesteu ku ta papia tantu ki sta ta preokupan si, kusa ki ta pidin pa N txoma pa N fla? A nessa fladu e bu ratxa kadera ki fla? Kenha ki fla? Kel algen ki fla ka ten nómi. Kel algen ki fla ka ten nómi, ka sabedu. Sô fladu fla. Má nunka ka bu ka ta txeda mi pa bu fla-m fladu fla, fladu ma N ba furta onti, ki N furta mê. Ka ten más ki kel. Algen ta sai ku ta bu ta sta bu ta sta na avé bu ta sta la gósi N ta ton fokadu na nha shows, na nha iventu la Purtugal, na nhas kuza, na otu pa N fase, na kel-li pa N fase, pa N tenta da midjór nha mai, nha fidjus, nha kabésa. Algen ta sai ku un konbersu, nen so fladu, bu fladu bu ratxa kadera, mi grita logu. Fladu, kuse ki fladu? Kuse ki fladu ma N sa ta konta ma kuse ki fladu? Kenha ki flau? Finadu ki kontra ku bo na kaminhu ki flau ku ka sabi nomi? N fla-i para. N fla nos é amigu mas amizadi ta kaba. Para! Si bu ka ta txiga na mi pa bu fla Nelson ta i flanu flan ka bu flan. Dexa di ser porku ku porka ka bu flan. Ka bu ben flan ma fladu é bo ki ta fla. É bo ki ta fla. Mo si nhos sabe ma ten algen algen ki ten koraju el me ta abri facebook falsu na si tilifoni el ta manda mensajen pa si tilifoni el ta fla ma é algen ki manda. Dja N pega algen na kel kuza li. Dja N pega algen na kel, dja N pega algen na kel kuza li. Pur ki N ta fla, mosinhu, nu nu para di inventa kuza ki ka ten. Nu para. Fladu fla nunka ka sabe ken. Nelson, i algen fla, i kel, kuse ki fladu? Fladu ma algen sta riba mi ta munta. Fladu ma N ba furta. Kusa ki fladu? Não, e mo ta fla ma evento la Portugal mi é bo ke ta fase. N fla kenha ki flau? Não, fladu. Su ka fla N ta blokiau gosta nisi. N pega N blokia, ben na Instagram. Não, N ka kre konfusão. Si bu, bu ka kre konfusão ma bu en, bu dau rekadu pa dan. N fla bu dau rekadu pa dan. N fla festa ke ta fase é mi ke ta fase. N ka pidi ajuda ni ningen. N ka fla ningen. Pista-m dinheru ma fase festa, mi ki ta fase. Si bu sta ton preokupadu si, bai bu sabe. Bu sabe, festa é mi ki ta fase. É ka so festa di mi ki N ta fase, N ta fase di mi ku nha filha. Asi bu ta sabe más dretu. Dja N di blokiau pa bu sabe. Festa N ta fase i, i, i dia dimingu N ta dau festa di grasa pa nho ba kume ti nho ta intxi kadera. Abo ki N ta fla, é bo ki N ta fla-u propi. Ku kes konbersu di fladu fla, pamodi é ka primeru bes ki dja obi-m fladu fla, Nelson, ah fladu, mostra pa bazofa. Dja N ben la di trabadju gosi nen sin. Kel-li ki nha pastor faria. Fladu, fladu, fladu. Bu ratxa el kadera. Sabe di bu vida. Su fladu, ka bu meste fla-m, bu ka da-u rekadu pa da-m. Kel algen ki fla-u si boka i si kuse, si boka ka tra pa papia. Pora. Kel algen ki fla-u, fla i si. Ka bu meste fla-m, ba txoma Nessa bu fla. Nhos é so fladu fla, kauverdianu é sima diabu. É so fladu fla, so fladu fla. I bo kuse ku fla? Ma kes merda ki es ta fase, furta ki es ta furta, i kusa merda ki es ta fase, i baza kornu ki es ta fase, i konta mintira, kel la ka ta, e ka ta fla ma fladu ma e fla kusa ki é verdadi. Ten, ten fla un kusa ki un ten fla-u, ka bu fla-m. Nan, N ka ta fla-u, N ka ta fla-u. N blokia-l. Ben na Instagram, Ah, Nelson, N ka kre prubléma. Bo ka kre prubléma, ka djobe-m fla-m. Ker dizer, kusa li ka fladu, ningen ka fla-u nau. É bo ki, si bu kre pergunta-m un kusa, ben oi pergunta-m. Ô su krê pergunta, a pergunta nhonha ki é don di diskoteka. El ta perguntau ken ki ta fase festa la, el ta perguntau, u ta fla, u ta sabe. Otu na pergunta ki é mesmu kantor ki bu pergunta, fla-l na ora, é mesmu bo, ningen ka fla-u nau. Bu sta ton preokupadu. So atxa ma mi N ta leba-u un kopu, kanta bu sta fudidu, ta kanta la infernu. Asin N ta fla-u, pamodi ben ku stória. N fla, Koma, N ka krê sabe di kusa di fladu fla. N ka krê, nos é so omi. Si algen, kel algen ki fla-u, fla, Pamodi ka ta txoma Nelson? Bo é ka omi sufisienti. Bu ta fla si, Txoma Nelson, bu fla-l, Nhos ten medu pamodi N ta ladra txeu. Fladu fla, fladu fla, fladu di un ratxa-l kader. Ami N ka ten nada pa algen ben fla. Mi si algen fla-m un kusa ki N ka ta fla-u, N ta fla, I ta é flanu ki fla-m. Si N ten prova, N ta fla, Ma si é bo ki fla-m, N ta fla, É bo ki fla-m. Ba pergunta nhonha, ki nha kunpadri pergunta nhonha, ken ki ta fase festa? Pur nhos ta preokupa ku vida tantu ku vida di algen. Kuse ki, kuse ku ten aver ku nha festa? Bai bu kume bu bebe. Bai bu kume bu bebe, bu bai ma su ka ten dinheru ko bai. Su ka ten dinheru ko bai. Ta fladu fla, fladu fla, kuse ki fladu fla? Kuse ki fladu? Fladu ka ten, ka ten, ka ten algen ki ta fla. Bu ten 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 ta flanu flan i kili kila. Bai ba pergunta donu di diskoteka ken ki ta fasi festa, el ta flau. Bai pergunta. Dja bu konxe nhos amigu, bai ba pergunta-l. Pamodi bu ka ta pergunta diretu? Nhos para ku fladu fla. E ka ningen ka fla no, e bo ki ta fla. Andar sem el mori. Algen ta ta na vez di ben txê pergunta, Nelson, ken ki ta fasi ke festa, ke organiza ke festa la, la Portugal? Bu ta txê pergunta asi, ma ko ben ku konta mintira pa fla e Nelson fladu e ma ma mo ta fa mo ta fa ma festa mi o ke ta fasi, ma mi ka bo ke ta fasi. Pamo ka txê mi pergunta primeru. N ta fla, N ta fla mi ke ta fasi. E ke mi torna pergunta tudu ke kantor ki sta la, pergunta tudu. Es ta fla-u, es ta fla-u, bu ta sabe. Nhos para di preokupa ku vida di algen. Djon, nhos ka ta preokupa ku di trabadju ki N sai gosi nen sin, di nha mai ki sta xeiu di dor, ku nha fidju ki sta la Kau Verdi ku nha netu pa N ka ten ka nhos ta fla, so fladu fla. Bu koi di manera ki N sai na bo? Ki da burgonha. Algen ta ruspeta rostu di algen. Ka algen, si ami, si N ten un kusa pa N fla un amigu di meu, Ki N ten pa N fla, N ka ta ba konta mintira pa bu, pamodi kel algen ka izisti, pamodi kel algen é bo. Memu bo é bo mesmu, kel algen ba mos pergunta-m, fla-m si, E, abo ten un algen ki manda mensajen ki e fla-m ki pergunta, é memu Facebook ki memu ki torna pergunta? N fla, ba txoma nhonha, ki é donu di diskoteka, bu ta pergunta, el ta fla-u. Asi bu ta ten serteza. Si bu kre sabe verdadi, bu ta pergunta txeu, ta fla si, Nelson, i ken ki ta konta kel festa la? Bu ta sabe. É fásil. Ma é fásil pa bu sabe. Kel-li é un kuza ki N ta krê pa bu sabe própi. Ma bu ka meste ben poi bu ka fladu, fladu pa N fika N ta sanha na bo. A ku ta fla algen un kuza, fla ku mural, komu un ómi. Ómi ta ten kolhons. Ma é un kuza ka ten nada a ver ku bo. Lé Suvaja, abo N ata N blokiau tanbe. Bu sta patakeru, bu ka ta fala ku mi mas. N ata N blokiau própi. Nau, N ta blokiau ku ben Luxemburgu. E rapasinhu di Koledona, so ben Luxemburgu N ta pega, N ta mara. So ta ben ku konbersa, fladu fla, N fla konba, dexa N ta vive, dexa N ta faze nha trabadju, N ta kumesa trabadju gosi mi sin. Nau, ma algen fla, abo algen fla, kenha ki fla ka ten nomi, dja mori, é finadu ki fla, é bo ki fla. Nu tenta ruspeta kara di algen, nu ruspeta nos karater, nu valoriza nos kabesa, ka nu preokupa ku nada di ningen pamodi kel kel kes kuza ki algen ata fla, ku pa inkuantu ata preokupa ku el, preokupa ku bu mai. Preokupa ku bu fidjus, preokupa ku bu kabesa. Para ku ke kusa di konta mintira, ma fladu, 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 fladu. Ka fladu nau, é bo ki ta fla. So ki mi, N ka ta tolera kes tolisa la. Ami N ka ta, ami, ami N ta sanha na bo. Bo ka kontenti nada ka ten. N ta sanha na bo, ka ten amizadi, ka ten nada. Si nos é amigu, ta ruspeta-m. Txiga na mi, bu fla, Nelson, isu mas akilu, pun na xou tanbe ka ten prublema. Ami é omi, ami, ami é ka kes tipu di omi runhu, nau. Mi é un algen mansu. Ka bu ben ku mintira. Ben ku mintira. N ta fla-u so un kusa, mi N ka ten, N ka ten pa, mi N ka ten papu na lingua. Ami N gosta kada algen pa preokupa ku si vida, kada algen pa pensa na si kabesa. Ka pa ben pa ben pa ben tenta i ben pa ben tenta bu ta buska pamo kes tipu di algen la é kapas di ba fla ma algen ki fla ki é mintira. Nga ntende? Aves el podia fla si, nau, el ta flanu ki fla-m pa ba buska gera ku bu, ningen ka fla-ba. Na konbesu ki el ta fla-l é el mesmu ki a pergunta mos ki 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 ta kanta kel dia tanbe, ki ta kanta kel ki N pui na xou. Mi mos logu bu txoma-m fla-m, el fla, tai pesoa manda-m logu facebook, dipôs el torna manda-m kel mensaji pa pa kuse, mosinhu, ami ta da-m pena ka tudu algen ki nu ta oja na redi sosial, ka tudu algen ki nu ta fala ku el ki algen ki algen. Nu toma kuidadu ku munti algen di dizabafa, pamodi sta munti algen ki kre sabe di bo pa interra-u. Mosinhu, si bu kre ser filis, invita di munti algen pa sabe di bu vida. Invita, invita di munti algen. Ten munti algen ki kre sabe, ta ben tenta entra na bo. Bu ka ta oja munti algen aves bu ta da gazadju, aves bu ta muda, bu ta, bu ta, bu ta djuda kel algen ki ta pidi kaba ku bo. E kel algen ki ta kusa ku kuidadu ta, ta tomau kasa ku familia ku tudu. Nhos ka sabe kila ten. E pur isu ki N ta fla nos tudu, no nu rispita, no nu, no nu fasi kel kusa ki é bon pa nos, kel kusa ki nu ta sabe di nos fidju, kes kusa ki nu ta kuida di el, kes kusa ki nu, ki, ki ta, nu ta da valor. Nu invita di un munti algen pa sabe di kusa mau. Ten un munti algen ki ta sta dintu ku nos, ki é ka algen. Ntende? Ta kre, kre, na vez di ben pergunta-m diretu, ta ben ku nomi di algen, di algen nau, nomi di, di kusa ki ka izisti. Ma fladu, fla, bo sta ma ka fladu, mi ta mi nsanha nel. E ka so kel-li, kel-li kes tipu mudjer tanbe. E ta tene se maridu, es ta vive más di kantu anu djuntu, e so es ten géra, es ta ben txoma-m, ta ben, ta ben, ta ben fla-m, N ka sa ta seta más. Bu ten bu maridu, dja nhos kasa, nhos ten nhos kasa djuntu, nhos ten más di kuatu fidju, nhos vive djuntu. Gósi ka da sertu, bu ka ta konta, e ka ta fla nada di kel ki maridu fase, e sabe tudu kes ténpu. E ta fla, e ta dipreza, e birotinhu, e mufinu, e ta fuma, e ta bebe, ma tudu kes ténpu li bu staba ku el, dja bu sabe ma e ta fazeba kel mésmu kuza. Ami N ka ten nada ver ku isu. A ku tene bu ómi zangadu, bu ten ómi pilingadu, ami N ka kre sabe. N ka ta kre pa nun ómi bati na mudjer, pa pamodi últimus ténpu li e ten mutu violason, monti kuza tristi. A ku sta ku bu ómi dentu kasa, ka nhos dexa ti ki nhos briga. Ki nhos briga, ki nhos ten nhos prubléma, ki nhos ten nhos kusa gravi, ô bo dja mo perde, po ben po ben ladra, po ben po ben fla, ah é isu mas akilu. Nau mosinhu, é pai di bu fidju. Ómi modi é zangadu pilingadu, si bu vive ku el un xis anu, nhos ten dia ki nhos pasa sabi, nhos ten dia ki nhos ten surpreza, nhos nunka, ka ten ningen na mundu ki ta ki ta kumesa na na sufrimentu ta móre na sufrimentu, ka ten. Tudu algen ten un dia ki el ta sta filis, tudu dia ten un dia ki nhos ta xintadu na mesa na un restauranti, nhos ta ba un féria, nhos ta rabenta kusa sabi. Ten, ma kela ningen ka ta txomau pa kontau bu sabura, ma bu sufrimentu ki aves ki é bo ki ta buska, bu ta ben ku ta infronta algen. Pur isu ki N ta fla, mosinhu, tudu algen si preokupa ku si kabesa, ku si vida, mosinhu, tudu algen, mesmu ki bo ka ten fidju, ma bu ten mai, bu ten bu kabesa, bu ten bu fatura pa paga, preokupa mas ku bu vida, bu dexa vida di algen en pas. Ami N odja algen. Ku gana mata kabesa traves di algen ki ta entra na si vida. Algen ki ta fla, e fla, fla, e fla, fla, e fla, fla, e fla, fla. I N ka tra un rekadu tanbe. Mudjeris sta li txeu na Lixonburgu. N ta fla di Lixonburgu. Ki bu ten un maridu, ku ten bu maridu di bu futuru, di bu familia dintu kasa, bu dexa o amigu o amiga straga o relasionamentu, bu é ka mudjer ku letra grandi. Pamodi omi ku mudjer. É diferenti di amigu. É du kusa diferenti. Omi ku mudjer ta fasi familia. Omi ku mudjer ta pari. Nhos ta kunpra nhos kasa. Bu kustuma oia mudjer ku bu kustuma oia amigu ku amigu kunpra kasa? Amigu kunpra kasa? Nau. Bu ka oia ti oji. Bu kustuma oia bu bo ku bu amiga nhos nhos kasa? Nau. Sempri bu ta kasa bo ku bu mudjer, nhos ta pari bo ku bu mudjer, amiga pa nhos pode te kume kusa. Ma nha ta fla, bu ten familia, bu ten algen ta ben, tudu kusa ku fasi na rua, tudu kusa ku dexa di fasi, mudjer ki mudjer, omi ku omi. Algen txiga na bo fla, oia bu mudjer e keli, e keli, o omi si keli, kila. Fla, ka bu meste fla-m, bu ka da rekadu pa da-m. Si bu ta fla-m, fla-m frenti del. Dja N odja omi na Luxemburgo ki ki kuazi ta perde familia. Nhos sta na kuzê? Kuazi ta perde familia, nhos sta na kuzê? Na fla-fla. Ta bai di sakeru ta papia ku un algen, ô bu kumadri, ô bu primu, ô amigu, ô kolega di trabadju, mudjer ta sabe tudu, ô omi ta sabe tudu. Mudjer ki ta ki ta dimiti kel la omi argen pa fora ta straga bo é ka mudjer ku letra grandi pamo su gosta di bu maridu bu ta bu dia ke ben bu kasa bu ta xinta bu ta fla si oia e bu amigu li flan kel li flan kel la manhan ka bu kontal mintira su teu omi ku ta ruspeta ka bu ka bu dexa nun amigu stragau relasionamentu e e flau gosta di sin kel li konta bu maridu logu pa e sabi ku ki diabu ke ta anda bu ta ntende pa e sabi ku ki diabu ke sta ta konvivi é pur isu ki el fla nos tudu A ku ten bu família dentu kasa? A ki nhos ten difikuldadi di paga renda é nhos? A ki nhos ta rabenta Zé Kadiabu é nhos dos? A ki nhos ta duense ki é nho bo ki ta txoma ki ta txoma ki ta txoma? A ki ta ten prubléma nho ki ta txoma kunpanheru? Ka nho dexa só ki nhos ten nhos prubléma pa nho ba konta amigu, pa nho ba txora na brasu di amigu nau. Nhos txora na brasu di nhos kasa. Nho rasa nho pidi Deus pa djuda nhos. Nhos ta fika nhos ta pui nho rasionamentu na boka di algen. Bu ta oia un kazal tudu algen na rua ka sabe kusa ki es ta fase dentu kasa. Pamodi ten kel mudjer ki ten boka di xuxu ki ta papia. Ta papia tudu kusa ki ta pasa ku omi e ta papia ten mu ma munti mudjer di kela ta tratadu di tola ten munti omi ki tudu kusa ki pasa ku si mudjer e ta konta mosinhu ma bu ka ta konta ki mudjer ta mokau sabi bu ka ta konta bu ka ta konta i a ki nhos sta dretu ki nhos fasi un kusa bunitu bu ka ta konta ma bu ta konta so kel kusa ki ta pujulika kel algen pur isu ki N ta fla mosinhu na algen a ku tenpu algen si bu kre ser filis invita di algen pa sabi di bo. Pa sabe. Nhos ka sabe ma algen a ki ta, a ki ta dizabafa ku bo é so kel kusa ki bo bu fasedu. Ma kel kusa ki bo bu fase bu ka ta dizabafa ku ningen. Nhos kustuma oia un kauverdianu txiga pa N txoma-m fla si, N ta fika, bon, N ka ten kontau kusa ki N fase, mos. Ami onti N sai dja N baza mudjer kornu, ô dja N panha karton di mudjer N ka rabenta, ô dja N bai dja N, dja N furta la loja, ô. Kila bu ka ta fla. Bu ta fla so a ki, a ki gera da ku bu fla mudjer é tola. Ma e ka ta, e ka ta kuzê sabi, e ka sabi muka, e ka sabi kel-li. Kel-la é sô algen tolu ku tola ki ta fase isu. Mosi, N ka ta bai más di ki si, pamodi N sta kansadu, N sta ta tra kasa, N ba diskansa, pa N ba fai janta. Pamodi si bu ka kúsia, bu ka ta kume. On, nau, nau, N ten fixon ri, N ten fixon di onti. Gosi N ka ta kume fixon, ma mosi, ma oxi N da un fartu fixon, N bebe 14 litru la. Mosinhu, ka nhos skese ma dia 25 di fevereru é aniversáriu di Néstor di kel jetu. N ta pidi tudu ken ki sta na Purtugal, Fransa, undi ki nhos sta, mosinhu, kenha ki gosta di mi di verdadi, nhos ba kanta-m parabéns. Nhos fase-m kel alegria li. Úniku kusa ki N pidi nhos, nhos tudu nha fans, nhos tudu nha pesoa ki gosta di nha vídius, mudjeris, ómis, ku indimigu tudu, nhos ba kanta-m parabéns la Purtugal, dia 25, meia-noiti. N ta konta ku nhos. Riné sta li pa da-nu kel gaita pa tudu kobon ku ladera. Ka nhos skese ma dia 25 é ku nhos la Purtugal, la na diskoteka Odivela di Nhonhas. Nhos bai, nhos pergunta, nhos bai. Bilheti ya sta disponível e ya sta disponível na Amadora. Nhos sta, sta nhos, nhos entra em kontaktu ku ku sta número de telefone na telefone na kusa nhos ta kumpra na nha filiadu Edith sta na Papa Rocha ken ki konxe nhos ta bai nhos ta kumpra nhos bilheti ta sai fika nhos ba baratu pa nhos bai pa nhos ba kanta kel parabéns pa tudu ku bon kuladera Dios ku nhos Dios ku mi N kanta sai di manhan N sai na live N fla Nhordés nhu leba-m ku pas nhu traze-m ku vida ku saúdi N ka ta txiga kasa N ta panha bus lisi N ta pa kasa Nhu fika dretu N ta fla Dios senpri ku nhos Sen papia na vida di algen Nhos omo ki N sta rusu li N ben la di trabadju Pa N ka fase live ma N ta fase me Nhu fika ku Dios.